Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 7, a neu 1 pan 13 ciang. Tu-in Pharisee-te le Lai Siangtho siamte pawlkhat Jerusalem panin Jesu kimkot ah hong kikaikhawm uh a, a nungzuite kimkhat in khut sil loin an a nek uh a mu uh hi. Tua ahih ciangin Pharisee-te le Lai Siangtho siamte in, "Bang hangin na nungzuite in pupate ngeina zui loin khutnin tawh an ne ahi uh hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Isaiah in mihoih a kineihkhem note thu Lai Siangtho ah teltakin hih bangin na genkhol zo hi. Hih mite in a muk uh tawh kei hong pahtawi uh a, ahi hangin a lungtang uh kei tawh kigamla hi. A mawkna-in kei hong bia uh a, mihing bawltawm zuih ding thute upna zungpite bangin a hilh uh hi, ci-in kigelh hi. Note in Pasian thupiakte nusia-in mihingte bawltawm ngeinate na lencip uh hi," a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, "Na tanglai ngeinate uh na tan theih nadingun Pasian thupiakte nialdan na siam uh hi. Bang hang hiam cih leh Moses in, 'Na nu le na pa na zahtak in, a nu a pa a gensia mi peuhmah si taktak ding hi,' a ci hi. Ahi hangin note in mi khatpeuh in a nu a pate khatpeuh kiangah, 'Kei tung pana na ngah ding uh huhnate Korban, Pasian adinga a ki-apsa van hi ta hi,' na ci uh a, tua ciangin a nute a pate ading bangmah hihsak ding kisam nawn lo hi, na ci uh hi. Tua bangin note na kipiaksawn uh na pupa ngeinate uh zangin Pasian thu bangmah lo na suaksak uh hi. Tua ciangin hih bangin na tampi na hih uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it RVNI thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lungdamna Lai Siangtho in Marku a lian 6, a neu 7 pan 13na ciang ahi hi. Hih sungah Topa Jesu in ah a nungzuipite Pasian thu tangko dingin ah mi nih ta a sawlna le khaninte tungah zawhna thu a piaknate eite in i za hi. Tua bek tham lo, Topa Jesu in ah Pasian thu tangkona ah a zuih ding uh le a sep ding uh thute tuni Lai Siangtho sungah na gen hi. Hih tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah khualzinna ah ciangkhut sim lo a dang bangmah na pua kei un ci hi. Hih ciangkhut i cih ciangin ah eite i khualzinna, i leitung khualzinna i tuk lo nading tua ciangkhut in eite tha hong pia thei hi. Tua bek tham lo, i khualzinna eite buaina hong pia thei, ganhing hoih lote cih khawng pan zong hih ciangkhut tawh eite in i kidal thei hi. Tua hi mah eite i leitung nuntakna khualzinte i hihna ah i ciangkhut dingin kua bang i zang hiam? Eite in ah i ciangkhut dingin ah Pasian muanna, Pasian mah bulphuh in, Pasian mah i ciangkhut in ah zang le hang eite kituk lo ding a, gal le sa lauhuaina panin zong Topa Pasian hong dal ding hi cihna ahi hi. Tua hangin Topa Jesu in khualzinna ciangkhut na zang un, tua ci hi. A nihna Topa Jesu in ah an nek ding pua kei un na ci hi. A deihna in bang hiam, eite i khualzinna ah leitung an sangin ah kha an ahi Pasian kammal le eite Catholic-te ading ahi siangtho pumpi te thupi zaw hi cihna le tuate kha ading i duh zawh ding tua thang piakna ahi hi. Tua khit ciang Topa Jesu in thungip na pua kei un ci hi. Thungip cih ciangin ah van puak nading ahi hi. Van puak nading thungip cih ciangin ah eite i khualzin ciangin ah a ngen dinga pai hi lo a, i neisa, i theisate a piakhia dinga a paizaw i hihna thu hong hilh hi, hong theisak hi. Sum pua lo ding ci hi. A deihna in ah eite mission i paina, Pasian thu tangkona i paipaina, i tuntunna a om bangbang tawh lungkim thei ding, hong kipiak bangbang tawh eite nungta thei ding cih hong deihna ahi hi. A nihna, ciangkhut bek hi lo in ah khedap na bul un ci hi. Khedap bul ding deih hi. Bang hang hiam? Hih khedap bulna in ah eite i pumpi taksa natna, liamna, tuaksiatna panin ah hih khedap in ah hong dal thei hi. Tua bek tham lo, eite in zong kha lam tawh kisai ah bang eite in ah bangin hong dal thei hiam? Tua hong dal theite i thuah den nading, tua pen Pasian thu le la mah ahi hi. Pasian thu le la tawh nungta lehang pumpi taksa kha bangmah buaina om lo ding a, hih i leitung deihnate i zawh ciangin kha ahi, kha thu tawh kisaite eite in ah thuah den lehang, sil den lehang, eite in ah bangmah liamna vainate om lo in ah i lamet ahi vantung gam zong ni khat ni ciang kingah ding cihna ahi hi. Puan tualpi silthuah kei un na ci hi. A deihna in Pasian hong piak nate, i neisa i lamsate a kisam lopi in thangzak lo ding, huaihamna lungsim tawh nungta lo ding cihna ahi hi. I neih Pasian piak, i neihna tawh lungkim ding hi hang. Eite in ah puan tual nih silh cih ciangin ah nih i silh, khat i silh le zong a kicing ahih leh khat pen eite in ah mite a dingin ah piak zawh nading cih hong hilhna ahi hi. Hih thute ngaihsun kik lehang Topa Jesu in deihna in bang hiam? Eite leitung nate tawh, leitung i lungsim tawh buai nei loin, leitung lungsimte hangin ah Pasian phawk lo a i opkhak ding tua hong deih lo a, Pasian thu le late mah masuan a a nungta dingte i hi hi ci-in ah Topa Jesu in ah ei mimal khat ciat tuni thu hong hilh ahi hi. Pasian muangin nasepna in thupha ngahna ahi hi. Pasian muangin eite lam pan i sep ding teng sem kei lehang zong thupha kingah tuan lo ding hi. Pasian i thupha le eite i leitung pilna siamna thaneizate gawmkhawm lehang thupha hong pai ding hi cih pen hong hilhna ahi hi. Tuni zak Pasian thu tangkona ah eite in ah i nuntak ziah ding Topa Jesu hong genna in ah Pasian thu tangkote bek hi lo in ah khatvei ciangin ah eite i pawlpi sungah Pasian thu lungngaihnate hi ta leh tentante a up ciangin ah khual kizin hi. Tua i khualzinnate ah khatvei ciangin ah inntek khuate in ah nek le dawnte tawh, nek le dawn hong piaknate tungtawn khatvei ciangin ah an lim kei tak ei, meh lim kei tak ei, tutung i Pasian thugenna khua ah a sinpi kei tak ei cih kammalte kiza thei hi. Ei tuate a sinpi dinga pai hi lo in ah Pasian thu eite hangin ah tua khuamite in ah Pasian thu bangzah takpi a thei zaw uh hiam, a khangto uh hiam cih tua masuanna tawh kipai ahihna pen tuni Lai Siangtho in ah eite khat ciat phawksak hi. Pasian thu tintante i pai ciangin ah kal khat hi ta leh tua sung tengin ah eite in eite lungsim a zang dinga pai hi nawn lo a, hih kal khat sung teng khempeuh Pasian a ding a pia i hih mah bangin eite i kipiakkhiatna hangin i paina khuate in ah lungbuaina, buaina, haksatna, lungkhamnate hisak lo zaw in ah eite i nuntakna tawh amate Pasian tawh a kinaisaksak semsemte i hih nading tuni Topa Jesu in ah nungzuipite kiang a gen mah bangin eite khat ciat tungah zong thu hong gen hi. Eite hangin ah Pasian thu gen, Pasian thu lungngai dia i paina hangin ah mite buaisak lo in, eite in ah mi a buai mite a lungdamsak dingte i hihnate phawk in, mi khempeuh tungah Pasian i lungdamnate a puak zote i suak nading khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen. vangliatna na mu ding hi. Moses tungtawnin Pasian in Israel mite thukhamte na pia hi. Elijah in kamsangte sung pan lianpen amaute tungtawnin Pasian in thu hong gen. Thu in la nau kei in, kamdaihna mun ah pai in, tua lai mun ah Pasian vangliatna na mu ding hi. Tanglai Israel mite khualzinna Pasian in sun in nilin tawh, zan in meikhuampi tawh a paina lamlam, gamdai a thungetna mun ah Pasian hong kumsuk hi. Oh, tho in la lau kei in, gamdaihna mun ah pai in, tua lai mun ah Pasian vangliatna na mu ding hi. Tho in la lau kei in, gamdaihna mun ah pai in, tua lai mun ah Pasian vangliatna na mu ding hi. Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Mihing tungtanga Zomite khanglui lungsim upna, Zomi nam hihna sunga pi le pu, nu le pa, lawm le gual, u le nau, ta le tute, tuni-in ah ngeina thutheihna cih khawkpi sung panin ah mihing tungtanga Zomite khanglui lungsim upna cih thu kikum khawm dingin ah kong gel hi. Hih thu i gen nadingin ah mihing kipatcilna ahi naupai hun thu gen masa ding hi hang. Naupai hun pen mihing khat nuntakna kipatkhiatna bulpi ahih manin ah thupi in ah vangneihna khom khat ciang zong nei hi. Nupi khat in a naupai kipat tung lamin ah puk nei hi ci-in ah kingaihsun hi. Tua hun sungin ah mi lo lai ahi zong, huan sunga ahi zong, um gah moi, mai gah moi khawng mu hi in ah hi leh a puk in mek in ah muat hi kici. Tua ahih manin ah mi pawlkhat in ah a lo lai-a mai gah khawng maite tawh sin in ah kuama muh loh dingin selbawl hi. Tua tham loin ah a pasal naungek i pa in zong puk nei thei in ah sagil khawng bawl le a sagil tangtel gawpin a kigop gawpin, sangoi huan le zong kitat gawpin puk in tua bangin ah thahatna nei cih upna kinei. A lehlam khat leuleu ah naupai laitakin ah cikin hua in ciklak cikgei khawng a pai leh nausia in nautolh hi ci-in ah zong um lai hi. Tun zong tua bang a um i om leh tua bang munte a pai se lo ding, gamtat se lo ding ci mai ni. Nau suah ciangin ah a ngeina ah lu lama suak kihi hi. Ahi zongin ah pawlkhatte a khe lam pan suak hi. A khe lam pan a suakte in ah khut heh, khe heh, ci heh mek thei kici hi. Tua pen siavuan no khat a suak hi pah lel hi. Khat panin ah tua khut heh, khe heh a kimeksakte in ah na no khat teitei letsong pia leh lungdam kohna nei leh dam baih zaw hi kici hi. A suakna pen mihing pumpi ngeina hi lo, khut le khe kim lo ci ahi zongin ah, valzaw ci ahi zongin ah hi khan leh, a nau nei nu le pate a nungak a tangval la zun ah zulhtat kha hi ding ci-in ah zong um mawk uh hi. Tua ahih manin ah khanglui Zomi nungak tangvalte kikem zo tuam uh hi. Mihing ngeina pen nu le pate nau khatvei a nei a leh a nau zong khat mah hi pah hi. Ahi zongin ah nih a pha zong om thei a, tua pen a peng kici hi. Nau peng suak pen mihing a tamzaw ngeina hi lo ahih manin ah, tanglai Zomite in ah lipkhap ngaihsutin khat zawzaw thatlum ci tazen uh hi. Tua pen khuamuhna tom lua, lungsim upna toi lua cihna hi. Zomite lungsim upna khat ah naungek khat a suah phet mihing a piancil in ah a kha ama sungah om pah lo hi le kilawm hi. Tua i cih theihna pen naungek a suah zawh kha khat kha nih huam sung bangin ah kingil thei cih upna na nei uh hi. Ngil cih ciangin ah naungek i pianna a nu ahi a, a pa ahi zong, tua banin ah naungek tawh kithuah phat deuh a pi ahi zongin ah na khat peuh sepna ah a nau kha nusia kha in a nau in cinat lawh hi cihna hi. Gentehna in ah a pa gamlak singtung peuh a kah leh a nau in huihmut bangin lingin ingsa in om thei. A nu ahi a, a pa ahi a, a pi ahi zongin ah singkuang hongin ah van peuh phek lekin sin kik leh a nau husamin na khaksa hi. Meikhuk sung khawng khoih leh meikak bangin ah a nau citung phualin san hemam ci. Hih banga a kingilte nau kha sam ci na hi zongin a ngilhna mun va tawk kik, gentehna in ah singkuang sunga ahih leh singkuang hong khia, meikhuk sung ahih leh meiten in vutsa meiamsate phalh gawp in ah tuibuang mit cih bang, phungcian nelh, khuam phuh nelh cih bang ahi a leh phelzau kik, khuam bot kik in ah khuatkhia kik cih bangin ah hih leh dam kik ci hi. A lauhuai bel ah sangoi sunga ngilh leh thaulawng sunga ngilh pen suakta zo nawn lo ci-in ah um uh hi. Ei Pasian thu upna ah mihing ahih nak leh pumpi le kha kigawm hi a, pumpi le kha kikhen lo hi. A suah zawh a manlang theithei in ah Pasian tasuahna baptaina pia in ah tuisawp mengmeng leng vai khempeuh a siang pen, a lungkimhuai pen ahi hi. Zomi nupi papite in ah nau a neih ciangin ah a cidam nading ahi zongin a dawi a kau in a khoih theih loh nading cih upna tawh in ah duangvom a tuamtuam bulhsak hi. Dawi kau khaninte i hih theih loh nading ci-in ah a kawngah khauvom bulhsak thei hi. A thahat nading, a thuak zawh hat nading cih a deihna in ah a ngawngah dozo singgah tang oksak hi. Toktoloksak leng kapneh thei cih upna nei uh hi. Tua ahih manin ah mi a kapneh khawngte pen kapneh toktolawh ci-in ah kizahpih thei lai hi. Nitak dangvak khuazing sung khawng pai a kulna om leh khavak peuh khanin peuh in ah a khoih theih loh nading ci-in ah a mai khawng belmang peuh nuhin tuibuk peuh zong nuh thei uh hi. Khavak kau khawng in ah hong hihsak hi ci-a lungnop lohna a neih leh suangkawpa kangteh khawng nuh ahi zongin ah, nesak ahi zongin ah kidal uh hi. Pu le pate Khristian ahi lo hangin ah Pasian thu tawh kituakin leitung nuntakna ah amau i theihna zah tawh, amau i muhna zah tawh nungta gamta zozo uh hi. Upna tawh kisai-in ah i gensate banah a dangdang zong om a, a sia a gamtate nuntak kamsia thei cih zong upnapi khatin nei ahih manin ah tuhun sangin gamtat siatna tawmzaw a, hoihna phatna lamsangah a gamta zozaw tamzaw hi. Hih i gen thute a hoih teng lai-in a hoih lote pai ni. Topa Pasian hehpihna tawh zong hih bangin a holim khawm zel ni. Kei Francis Lian Khan Pau hing, ka lungdam hi. Lungsim dai a thu i nget. RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Agatha tangthu hong honsawn ning. Misiangtho Agatha in kum 300 hunin Sicily ah suak hi. A neu tung pan kipan Pasian tungah ama nuntakna ap ahih manin amah tawh kiten ding a gente khempeuh nial den hi. Tua bangin amah a tenpih nuam khat in Agatha i nialna heh lua ahih manin thu bawl hi. Decius kumpipa in Khristiante a bawlsiat hun ahi 250 kumin numei kizuakte nasepna inn a cingpa kiangah Agatha ap uh hi. Ahi zongin Agatha in Pasian hehpihna tawh kidimin ama lungsim khentatna kiptakin kemcing hi. Kha khat a sawt khit ciangin Agatha i pumpi pen a lauhuai set tungah koihin bawlsiatna, sik tawh a vunte hawkkhiatna, cingkhau tawh satna cih bangin a tuamtuamin bawlsia a, a nunungah a nawi gawizanin tansakna cih gentheihna tampite thuak hi. Ni li khit ciangin man kitam themte tawh a kihel mei-am tungah puansilh loin koihin bawlsia lai uh hi. Tua bangteng a thuaksak khit uh ciangin thong sungah paipih kik uh a, tua laitakin Agatha in, "Kei hong bawl ka Pasian aw, nangmah in hih leitung i itna pan kei nong la a, simmawh bawlsiatna tuamtuamte thuakzawhna thupha nong pia hi. Tu-in ka kha hong sang in," ci-in thu ngenin si hi. Misiangtho Agatha pen nurse-te a huh misiangtho le zinlingna le nawi tawh kisai cancer natnate ah hong huh misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Agatha aw, kote adingin thu ngetsak tan. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Tasapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Gam khempeuh, kampau le minam khempeuh, Pasian kammal pan khuavak mu hen. A mangthang thanem Pasian tate, Pasian khe kungah hong kihei hen. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Tasapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Pasian in hoih hi, lungduai hi. Na khempeuh hong kemcing hi. Lei le van a thak hong puak a, Kha Siangtho vang nunna hong hilh hi. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Tasapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Mil le pil hong in Pasian zong in, Pasian in a Pasian kiang om hi. Meikuang bangin lametna hong kuang hi. Ka zopna pen nang kiang tung hen. Tawntung nuntakna a nei den Topa tung, na munna lampi ah kong nuam hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.